A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman nafi'a warzuqna fahma wa alhiqna bis shalihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri warfa' li zikri bihaqqin nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bermula zabitnya bahwasanya tiap-tiap barang yang terlebih maslahah memperbuat dia, dan jikalau ditakhirkan ia, niscaya luputlah ia. Hendaklah didahulukan ia atas sembahyang. Dan bahwasanya tiap-tiap kesempurnaan seperti jamaah yang beserta ia dengan mentakhirkan sembahyang, dan jikalau dengan disegerakan ia, niscaya sunyilah ia daripadanya. Adalah mentakhirkan dia terlebih afdal bagi orang yang menghendaki menyimpankan atas satu sembahyang. Ilikot surah nyang kana diistisnakan daripada sunat menyegerakan sembahyang beberapa masalah yang lagi akan datang. Setengah daripada yang lagi akan datang mentakhirkan sembahyang zuhur karena menghasilkan maslahah, ya, dingin, dengan syaratnya yang lagi akan datang kenyataannya. Jadi, na surah jeuet tapeutakhé sembahyang deungon na maslahah. Maslahah nyan yaitu na keubaikan deungon tatakhé ata nyan. Óh na zabit maslahah nyan. Maslahah nyang geumaksud inoe adalah meunyoe memang bak buet nyan na maslahah tapeutakhé, nyan leubeh gét tatakhé. Meunyoe hana maslahah bak tatakhé, nyan hana gét tatakhé. Ya, toh contoh lagée makanan ka siap dihidangkan. Ya. Makanan ka siap saji dan ka lheueh takalon bahwa memang selera di makanan nyan. Ka itamong watée seumayang. Ya, nyan teungku peue tasantap makanan ilée, peue seumayang ilée. Bak tapike lé tanyoe nyan seumayang ju ilée. Tapi até hai tem khusyuk. Ingat keu sie kaméng nyang ka lheueh taeu jupé meunoe. Ha, lam seumayang, ék kubah, ék kubah, ék kubah. Ha. Ka icoe-coe pikeran teuingat deuh keu makanan nyan. Lagée nyan lheueh seumayang beupaih habéh. Beungéh deuh keu ureuëng mantong panja. Hana nyang teuingat keu kèe sidroe. Ya, mandum ka takat awak ka. Nyan geukheun maslahah. Jadi leubeh gét tapajoh makanan ilée dak tapeuduek jaroe deuh kapai. Hana lé teuingat-ingat keu makanan. Tapi meunyoe seandainya hana maslahah bak tatakhé, nyan hana geuanjurkan untuk tatakhé. Nyan takot luput fadilah deuh. Makanan watée gawe. Ya? Makanan watée gawe. Nyan surah mantong panyang watée. Meunyoe watée hana lé, takarat tapajoh makanan nyan hareuem teungku. Jadi hana lé watée, watée tinggai bacut treuk gai. Makanan pih ka siap, watée keuneuk habéh. Nyoe bi tapeuhabéh makanan, habéh seumayang. Nyan peuhabéh seumayang tu, bék peuhabéh makanan. Dan sunat bagi imam bersungguh-sungguh memeliharakan atas awal waktu, tetapi kemudian daripada lalu kadar berhimpun segala manusia, dan kadar memperbuat mereka itu akan segala sebabnya pada adat, maka jika tiada datang mereka itu kemudian daripada lalu kadar yang tersebut itu, maka hendaklah sembahyang imam serta mereka yang hadir. Dan jika ada ia sedikit sekalipun. Ya. Kemudian geusunatkan bagi imum untuk geupeuliharakan geuseumbahyang bak awai watée. Meunyoe memang, ya, na ureuëng nyang ka meusapat daripada manusia nyang geuseumbahyang ju awai watée. Ya. Meunyoe memang ka jeuet keu adat, meunyoe memang ka jeuet keu adat manusia si modern jak teulat-teulat, nyan hana peue preh. Ya, modern jak teulat-teulat. Ha, kan? Modern jak teulat-teulat, maka hana payah preh lé, ya. Nakeuh bebe na mantong, keu bebe na neuyue seumayang. Ha, bék tapreh ureuëng teulat nyan. Sabab meunyoe tapreh ureuëng teulat nyan, sehingga geutanyoe ka hana meuteumé seumayang awai watée. Ya, ureuëng ka jeuet keu adat. Na teumpat-teumpat, Teungku, tajak u masjid poh 12 nyan, atau di teungoh sa mantong kosong. Pajan cit ramé nyang keu taibang. Nyang pi payah peugah pengumuman lom. Ka, ka, ka. Nyang hana ka, ka, jak tagah. Ya, nyan berarti bék tapreh lé ureuëng nyan, taseumayang ju padum-padum droe nyang kana. Jika tiada datang mereka itu kemudian daripada lalu kadar yang tersebut itu, maka hendaklah sembahyang imam serta mereka itu yang hadir. Ka keuh taseumbahyang bebe na mantong. Bék tajak preh ureuëng teulat nyan lah. Dan jika ada ia sedikit sekalipun, walau na meudua mantong ka jeuet. Sabab sekurang-kurang jamaah sidroe makmum, sidroe imum. Ka jeuet nyan. Ka sah jamaah. Pakon lagée nyan, karena bahwasanya sembahyang dengan berjamaah yang sedikit pada awal waktu terlebih afdal daripada sembahyang dengan jamaah yang banyak pada akhirnya waktu. Ha, dan sembahyang dua di awai watée nyan leubeh gét daripada dong tapreh ramé tapi bak akhé watée nyan hana afdal lé. Artinya pun leubeh rayeuk pahala taseumbahyang dua di sidroe makmum, sidroe imum, tapi bak awai watée daripada taseumbahyang cukup ramé ureuëng tapi seumbahyang akhé watée. Dan janganlah menanti imam pada ketika itu akan seseorang jua pun. Meunyoe memang ka itamong watée na itanyoe ka sah sekedar jamaah, ha, lanjut. Hana si preh-preh ureuëng lé. Dan jika ada ia syarif atau alim sekalipun, walau nyang teulat-teulat trok nyan cit ureuëng malem, walau nyang teulat-teulat trok nyan cit ureuëng mulia, nyang kana nyang pat sajan reusit ureuëng biasa, ureuëng kon ureuëng alim, kon ureuëng mulia. Ya, cuma gobnyan geupike droe geuh kon ureuëng alim, geupike droe kon ureuëng mulia, geujak ubak awai. Ureuëng nyang alim dan ureuëng nyang mulia geujak teulat, nyan hana payah preh lé ureuëng mulia nyan. Lanjut laju, walau na ureuëng sidroe dua. Maka jika menanti ia, maka yaitu hukumnya makruh. Ya, tajak preh gobnyan sehingga bisa teulat watée, nyan hukum jih makruh. Ya. Ka teulat watée-watée re, pakon hana kama ju kupreh droeneuh. Ha, sabai turi droeneuh si ureuëng teulat trok sabe. Ha. Dan dari karena itulah tatkala bimbang Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sesuatu daripada waktu adatnya, mendirikanlah segala sahabat akan tiada menanti sembahyang mereka itu akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka berdiri jadi imam sekali Saidina Abu Bakar. Ya. Jangankan ureuëng alim, jangankan ureuëng mulia, Nabi pernah teulat, sahabat hana geupreh. Geulangsong geudong imum Saidina Abu Bakar. Tiga tapi tok, ha. Nyang keu contoh barang, keu contoh barang bahwa kon meutingkat ureuëng alim, kon meutingkat ureuëng syarif. Ya, Nabi mantong teulat han geubi preh, langsong geugantoe imum oleh Saidina Abu Bakar. Dan sekali Abdurrahman bin Auf, ya, na pernah nyang jeuet keu imum Abu Bakar, apa nama kan? Abdurrahman bin Auf. Ya, serta bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada lama ia terkemudian. Na siat geudong Abdurrahman bin Auf keu imum ka trok Nabi, hana geupreh cit. Hanya saja mendapat ia akan sembahyang kedua. Ya, bak kedua rakaat baru meurumpok. Ya, Nabi berarti pernah masbuk. Dan mengikut ia dengan keduanya. Nabi na pernah geuikot sahabat Abu Bakar, na pernah geuikot Abdurrahman bin Auf. Dan membetulkan ia akan perbuatan keduanya. Ya, dan geu-ACC lé Nabi. Geu-ACC lé Nabi bahwa beutôi gata sahabat lôn. Ya, ateueh nama ka itamong watée seumayang aju hana payah preh Rasulullah. Geuakui lé Nabi nyan bahagian daripada hadis. Ha. Tiada ingkar ia akan dia. Hana geudhôt lé Nabi, hana geuingkar, hana geupeugah hanjeuet lagée nyan, hana geupeugah kon. Ya, hana geuingkar Nabi, nyan berarti termasuk perbuatan nyang geubolehkan. Ya, meunan. Nyang tiga-tiga apa praktek? Sembahyang juga. Ha. Dan sunat mentakhirkan sembahyang zuhur daripada awal waktunya, pajan masa, pajan ketika sangat, sangat hangat pada negeri yang hangat, hingga bahwa adalah bagi umpama pagar, bayang-bayang akan kenaungan, supaya berjalan di dalamnya yang menuntut berjamaah, karena hadis Bukhari dan Muslim. Putra hadis, "Idza istajara harfan bidu." Biraddu bis shalah fi riwayatil Bukhari bid zuhri fa in syadadatal harami ki jahannama ai hijanahu. Apabila sangat hangat, maka sejukkan oleh kamu dengan sembahyang. Dan sesuatu riwayat daripada bagi Bukhari, maka sejukkan oleh kamu dengan sembahyang zuhur. Yakni takhirkan oleh kamu akan sembahyang zuhur kepada waktu sejuk. Karena bahwasanya sangat hangat itu daripada gerak neraka jahanam. Ya. Dan ghayah mentakhirkan itu nisfu waktunya, maka janganlah melampaui dengan dia nisfu waktunya. Ya, seuuem that. Nyang taseumbahyang awai watée cukôp brat seuuem. Tapreh leupie bacut lé. Ya, tapi bék brat that. Nyang surah meusti na watée luho nyan 2 jeuem, tatakhe jih sijeuem mantong. Ha, bék sampai habéh watée. Ya, meunan. Ya, karena geupeugah lé Nabi menurut riwayat daripada Bukhari dan Muslim, apabila geutanyoe beusangatan seuuem, nyan jeuet tapeuteulat bacut, dan tapreh leupie uroe. Ti ban tergelincir mata uroe kan cukôp brat seuuem. Jadi tapreh leupie bacut. Oleh nyan baru taseumbahyang tu zuhur. Nyan na geusunatkan lagée nyan. Dan pat teumpat nyang geusunatkan lagée nyan, dan teumpat sunat mentakhirkan dia itu bagi orang yang sembahyang ia dengan jamaah pada suatu tempat yang datang mereka itu kepadanya dengan musyakkah yang sangat pada jalan mereka itu, sekira-kira menghilangkan ia akan khusyuk. Han khusyuk teungku taseumbahyang deungon seuuem that. Ya, nyan watée lagée nyan jeuet tapeutakhé sembahyang. Maka tiada sunat mentakhirkan zuhur pada waktu yang hangat dan negeri yang sejuk. Tinggai takengon. Tapeugah cok uroe tu, nya na meunan. Ha. Menurut teumpat jih, na teumpat nyang memang seuuem that di luho uroe, nyan jeuet tapeuteulat bacut. Tapi nyang tinggai bak teumpat nyang sejuk, tapeugah seuuem nyan hanjeuet peuteulat teungku. Dan tiada sunat ia bagi orang yang sembahyang di rumahnya dengan seseorang dirinya. Tanyoe taseumayang sidroe rumoh, nyan hana peue tapeugah alasan seuuem, atau dengan berjamaah, dan tiada sunat bagi ia, bagi yang sembahyang dengan berjamaah pada suatu tempat yang datang mereka itu kepadanya dengan tiada musyakkah. Ha. Hana brat seuuem jih. Ha, dan tempat cocok. Ha, na ka sipah angén, na AC. Peugah seuuem that, nyan hana geudeungoe. Atau hadir mereka itu pada tempat itu dan tiada datang akan mereka itu yang lain daripada mereka itu. Ha. Atau datang akan mereka itu yang lain daripada mereka itu dengan tiada musyakkah. Atau na ureuëng laén ijak bak teumpat tanyoe seumayang, gob hana musyakkah, tanyoe mantong tapeugah musyakkah, nyan juga hana geuteurimong. Atasnya pada datangnya seperti adalah tempatnya itu hampar dengan tempat sembahyang, atau ada tempatnya itu jauh, tetapi ada pada jalannya kenaungan yang berjalan ia di dalamnya. Ya. Tanyoe teumpat jak jiôh atau bak jalan, tapi bak jalan nyan na teumpat meurlui, na teumpat naungan, na teumpat na babak kayèe rayeuk. Ya, untuk tameunaung inan, taseumbahyang, nyan hana alasan. Tetapi umpama imam yang mukim ia pada tempat berjamaah, sunat baginya mentakhirkan dia. Pakon geutakhé? Karena mengikut bagi mereka itu. Ya. Nyan jeuet geupreh, Teungku. Na ureuëng nyang keuneuk seumbahyang bak teumpat naungan nyan, inan na imam nyang mukim bak teumpat nyan. Seumeuntara ureuëng laén keunan mandum piôh, nyan jeuet geupreh. Ha, nyan jeuet geupreh untuk geupeutakhé, untuk mendapatkan jamaah nyang teulat meunoe. Karena alasan su'um. Dan terafdal bagi imam itu mengerjakan zuhur pada awal waktu, kemudian maka diulanginya pula akan dia serta mereka itu. Ya, na sunat ulang lagèe tu. Ka lheueh taseumayang sigoe bak awai watèe, lheueh dua trok lom ureuëng cukôp ramé. Ha, nyan seumayang sigoe treuk ju berjamaah. Pakon lagèe nyan? Karena mengikut bagi mereka itu pada sunat mentakhirkan dia. Ha. Dan na sunat jih, na sunat meusti tanyoe ka lheueh meunoe sigoe idong jamaah, jamaah niet. Lheueh dua na jamaah lom ramé. Nyan tanyoe na sunat ulang sigoe treuk seumayang. Ha. Ma nyang ka seumayang meunoe ho ijak, Teungku. Noe ka lheueh seumayang sigoe leuhô. Seumayang leuhô sigoe treuk. Seumayang nyang ka lheueh seumayang sigoe bunoe, nyan ilôb keudeh bak seumayang nyang ka cedera-cedera ilikot. Ha, kadang na seumayang ilikot meunoe nyang hana meuteumé seumayang. Atau nyang gohlom seumpat taka, ha, nyang keunan ilôb. Ha, iplueng keudroe keunan. Atau memang na taseumayang sabe-sabe hana tom nyang luput nyang sigoe, tapi na nyang cedera. Ha, seumayang tanyoe nyang sigoe treuk nyan iplueng keunan hareuga. Tanyoe nyang baleue bu lom jeuet hana karu-karu. Nyang lheueh seumayang, seumayang lom ka kabu. Ha, di dina rum taba bu, bèk tapajoh lé baleue, tanyoe hana. Jeuet cit. Ha, nyang bak seumayang jeuet sagai leubeh. Nyang bak empeuen jeuet kureueng. Ha. Maka mensyumuli akan yang demikian itu, kata fuqaha, disunatkan bagi orang yang mengharap akan berjamaah pada pertengahan mengerjakan sembahyang pada awal waktunya. Kemudian maka diulanginya. Ha. Bagi ureuëng nyang meuhajat sembahyang berjamaah, ha, geuseumbahyang geuh nyan bak awai watée sigoe ilée, eunteuk geuulang lom óh watée trok jamaah pula akan dia. Serta mereka itu dan keluar dengan zuhur yang lain daripadanya, dan jikalau Jumat sekalipun, maka tiada sunat mentakhirkan dia karena menghasilkan sejuk, karena segala manusia disuruhkan mereka itu dengan berpagi-pagi ke masjid. Karena sembahyang Jumat, maka tiada kesakitan mereka itu dengan hangat, tetapi sunat mentakhirkan dia. Sembahyang orang yang telanjang, yang yakin ia akan mendapatkan penutup aurat pada akhir waktu. Karena sembahyang dengan bertutup aurat pada akhir waktu terlebih afdal daripadanya dengan bertelanjang pada awal waktu. Seumayang teuh lom nyang jeuet peutakhé. Seumayang ureuëng nyang teulanjang hana ngeutôb aurat. Meunyoe geuseumayang bak awai watée, nyan geuhnyan hana ija, hana ngeutôb aurat. Tapi yakin geuhnyan meunyoe geuseumayang bak akhé watée, na ija. Peu kheueh ija nyan treuk na ureuëng jok, adakala na ureuëng peusewa, atawa na ureuëng meuseudeukah. Pokok jih nyan teuseumayang akhé watée, na treuk ngeutôb aurat. Ya, nyan leubeh gét bagi ureuëng nyan geuseumayang akhé watée. Tapi meunyoe geuyakin hana ngeutôb aurat, nyan seumayang awal watée walau teulanjang leubeh gét. Tapi meunyoe geuyakin geuhnyan bahwa meunyoe taseumayang akhé watée na ngeutôb aurat, nyan leubeh gét geuseumayang akhé watée mantong. Ya. Sama dengan bercerita afdal, nyan adalah menurut kondisi. Meunyoe memang kondisi akhé watée leubeh sempurna, nyan seumayang akhé watée leubeh gét. Meunyoe memang awai watée hana geuyakin akhé watée geuhnyan hana leubeh sempurna bak tôb aurat, atawa kon meucéh bak tôb aurat mantong, bak teumpat-teumpat nyang laén, ha, nyan berarti teutap seumayang awai watée. Dan demikian lagi sunat mentakhirkan sembahyang bagi orang yang yakin ia atau zan ia akan berjamaah pada akhir waktu, sekira-kira tinggal daripadanya kadar yang meluluskan sembahyang, karena sembahyang dengan berjamaah pada akhir waktu lebih afdal daripada sembahyang seorang dirinya pada awal waktu. Ha. Meunyoe geuseumbahyang bak awai watée, sidroe geuh. Tapi meunyoe seandainya geupreh sampai akhé watée, na berjamaah. Nyan berarti seumbahyang akhé watée berjamaah leubeh gét daripada geuseumbahyang awai watée sidroe-droe geuh. Nah, maka lagée nyan, seumbahyang berjamaah walau bak akhé watée pahala 27. Seumbahyang awai watée walau seumbahyang sidroe-droe walau awai watée, teutap pahala jih saboh. Ya, maka tapreh 27 teulat bacut hana peue. Ha, meunan. Dan demikian lagi sunat mentakhirkan sembahyang karena ghayum. Dan seumpamanya daripada barang yang menegahkan ia akan mengetahui masuk waktu, hingga yakin akan masuk waktu, dengan melihat matahari, umpamanya, dengan khabar orang kafir, dengan sabar orang yang kepercayaan, atau hingga takut akan luput sembahyang. Ya. Sunat lom takhé sembahyang, ureuëng nyang hana geuteupeue peue ka tamong watée peue hana. Ya. Hana ureuëng peugah, hana geuteuoh, jeuem pih tan, ureuëng peugah pih tan. Ya. Nyan daripada geujak seumayang laju hana yakin itamong watée, nyan leubeh gét nyang seumayang bak akhé mantong. Karena salah saboh syarat seumayang beutateupeue itamong watée. Tamong watée nyan tateupeue jih dua boh macam, na nyang deungon cara tayakin, na nyang deungon cara tazan. Ya. Maka meunyoe hana tayakin, tazan pih hana bahwa ka itamong watée, hanjeuet seumayang, Teungku. Teutap beukayakin tamong watée, atau hana yakin tazan. Ya. Tazan ka itamong watée. Dan barang siapa jatuh daripada sembahyangnya serakaat, pat serakaat jatuh dalam waktu, jadilah sekalian sembahyangnya itu ada. Peue makna ada? Ha? Peue makna ada? Ha? Ada. Ada. Barang siapa jatuh daripada sembahyangnya serakaat, pat jatuh serakaat nyan dalam watée, jadilah sekalian sembahyangnya itu ada. Peue makna ada? Na ku takheun sabe, "Usalli fardha dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan." Tunai, tunai. Tunai. Saya dah tingkat baju ka mawa. Peue makna ada? Lawan jih peue? Lawan ada? Peue lawan ada? Ha? Apa? Ke lawan ni. Lawan tunai ka qadha. Kan dua macam dah ni. Usalli fardha subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan. Mai teukeujot poh 8? Qadha. Qadhaan. Berarti meunyoe seumayang lam watée, nyan nan jih seumayang tunai. Meunyoe seumayang i luwa watée, nyan nan jih seumayang qadha. Oh na ukuran geukira ada, oh na ukuran geukira tunai. Beuitamong lam watée saboh rakaat. Ha. Saboh rakaat itamong lam watée, nyan berarti ka kira seumayang tanyoe mampu rakaat bak surah seumayang leuhô tu tunai mandum. Tapi meunyoe hana itamong meusaboh watée pih, hana itamong meusaboh rakaat lam watée, nyan berarti seumayang tanyoe ka qadha. Cara taniet bunoe pun adaan. Pada taniet pun adaan, seumayang ka hana meuteumé saboh rakaat lam watée. Tasangka lé geutanyoe mantong lam watée, taniet ada. Ternyata ka i luwa watée. Taniet ada. Ternyata i luwa watée. Nyoe otomatis jih. Ilop keudroe jih. Atau tasangka lé tanyoe kabeh watée, taniet treuk ka qadha, ternyata mantong lam watée. Nyang qadha meunoe jeuet keu ada, atau taniet ada jeuet keu qadha. Ha, meunyoe nyata memang ka kon lé lam watée. Dan jika tiada seperti demikian itu, hana meurumpok meusaboh rakaat, Saboh rakaat lam watèe. Maka jadilah sekaliannya sembahyang itu qadha. Sama ada ditakhirkannya akan dia karena uzur atau tiada, karena hadis Bukhari dan Muslim. Peu kheueh tanyoe tatakhé seumayang nyan pakon teulat? Teulat cit. Angkeu pakon teulat? Hana, ku reulet-reulet meunangkon. Nyan berarti kon uzur. Ya. Nyang jeuet kon uzur teuh, taneuk seumayang bunoe kon hana ie. Taneuk tayamum pih hana tanoh nyang suci. Ya, nyan berarti uzur. Nyoe hana uzur tanyoe. Ie na taneuk seumayang. Surah hana ie, na tanoh, dan watèe pih na, pakaian pih na ngon tôb aurat. Dumpeue leungkap, tapi tanyoe tapeuteulat-teulat jih seumayang. Nyan hana uzur. Karena na hadis Bukhari, putra hadis, "Man adraka rak'atan minas shalah faqad adraka shalah," ai muta'addiyat au mu'addatan. Artinya, barang siapa mendapat serakaat daripada sembahyangnya di dalam waktu, maka sanya mendapatlah ia akan sembahyang tunai. Adalah mafhumnya, barang siapa tiada mendapat serakaat di dalam waktu, tiada mendapat ia akan sembahyang tunai. Hanya jadilah sembahyang itu qadha, walau taniet tunai. Taniet tunai, ternyata meusaboh rakaat hana lam watèe, nyan rhot keu qadha. Silapé teuk taniet qadha, padahai mantong lam watèe, nyan seumayang tanyoe nyan jeuet keu tunai. Pat beda meununggu. Bermula perbedaan antara keduanya, bahwasanya serakaat itu mengandung ia akan kebanyakan daripada perbuatan sembahyang. Karena kebanyakan dari perbuatannya sembahyang yang tinggal, contoh seperti mengulang-ulangi bagi rakaat yang pertama jua, maka dijadikan barang yang kemudian daripada waktu mengikut ia bagi serakaat yang di dalam waktu bersalahan yang kurang daripada serakaat. Ha. Pakon teuma ngon seubab saboh rakaat taseumbahyang lam watée, lhée treuk bak surah seumbahyang luho, ka geukira tunai. Karena ata nyang tapeubuet bak rakaat phon, nyan cit le that buet-buet seumbahyang nyang harôh tapeubuet. Seudangkan rakaat keudua, keulhée dan keupeuet nyan cit taulang-ulang lagée ata bak rakaat phon. Ha, bak rakaat phon na rukuk, na iktidal, na sujud, duduek antara dua sujud. Ha. Nyan bak rakaat keudua tinggai ulang-ulang sagai. Ha, makanya meunyoe meuteumé saboh rakaat dalam watée, nyan berarti tanyoe ka kira tunai mandum. Pakon? Hai karena lhée rakaat tu saban ngon ata phon cit. Ya, maka meunyoe hana meuteumé meusaboh rakaat, nyan berarti ata-ata phon hana sempurna. Ya, maka jih hana laén-laén hana kira tunai. Mau kan? Mau. Hai geutanyoe meurunoe ayat seumayang jameun. Ayat seumayang bak rakaat phon, bak rakaat keudua, rakaat keulhée, ka saban cit mandum. Ka hana jameun teuh meurunoe ayat seumayang peuet goe kheun meuteulhô. Meuteulhô peuet goe kheun. Allahu Akbar kabira sampai habéh peuet goe kheun, hana kan? Sigoe gata kheun. Ya, laén cit sama mandum. Ya, meunan. Maka bila phon nyan ka sempurna, laén pih geukira sempurna. Tapi bila phon nyan hana kira sempurna, laén pih hana sempurna. Bermula pahala qada kurang daripada pahala ada. Istimewa pula jadi durhaka ia sebab mentakhirkan dia. Ya. Man pat beda lom Teungku antara qada dengan ada? Ya. Pat beda sembahyang tunai ngon sembahyang ka? Oh, meunoe Teungku, meunyoe sembahyang qada kureueng pahala daripada sembahyang tunai. Oleh nyan tanyoe geukira durhaka ngon Allah Taala. Tapeuteulat sembahyang dengan tiada sebab uzur. Ya. Ngon sebab pu, sebab nyang hanjeuet keu sebab uzur. Deungon taculok lincah mangat that. Ka teulat sembahyang, duek piléh-piléh, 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 ka teulat sembahyang. Nyan hana kira uzur nyan. Dan hareuem lom. Ya. Huköm peutakhé sembahyang haram. Ya, menyahaja mentakhirkan sembahyang. Awai watée, na watée, sehat walafiat, hana kendala sapeue. Tapi ka jeuet tabiat tanyoe. Sembahyang teulat-teulat. Ukuran lheueh tasaleuem sembahyang asa, sembahyang maghrib. Oh, jih tiga-tiga duek dan dua boh watée. Tasaleuem luhô, ka hibang asa. Sembahyang ju asa. Tasaleuem maghrib, ka hibang isya. Ha. Jadi tiga-tiga duek tanyoe. Dua boh. Siuroe simalam ka lima watée teuma sembahyang. Sembahyang lima watée, watée jih lhée, lhée boh, suboh sigoe teuk. Ha. Ha. Nyan tanyoe durhaka ngon Allah Taala. Tapeuteulat-teulat sembahyang. Beda dengan hana sengaja. Teungeut deuh ban tabeudôh ka teulat. Nyan berarti hana unsur sengaja. Ureuëng teungeut lagée ibarat ureuëng maté. Ya. Nyang bék berarti ka lheueh tapeudeb alarm. Ka ipugoe. Geurdang, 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 geurdang ka jaga. Icah di HP. Ya, kon tapeumaté biasa, ya, meunoe, ya. Seungab HP. Ha, nyang peudeb droe, teumpu droe, icah HP lom. Peue awai that nyang meusu. Ha, suara pih raya that. Kon tanyoe tan jaga, awak-awak reudeh jaga. Ha, tapi han tabeudôh, nyan berarti tanyoe hana lé sabab, ya. Ha, berarti ka kira sengaja sabab ka tabeudôh, ha, keupeue lom tajak éh lom. Dan tanyan jih payah talawan, ha, kan? Nyoe tapeuturot lagée nyan sabe-sabe, sabe-sabe lagée nyan, asai ka jaga hana beudôh laju, sateuk, sateuk, nyan lincah dijaga nyan lom. Ha, nyan hanjeuet lagée nyan. Jadi, bék tabiarkan geutanyoe dalam larot lam buet hareuem sabe. Ya, bak peutakhé-takhé sembahyang. Hingga bahwa jatuh setengahnya di luar waktu. Ya, bak tapeutakhé-takhé nyan, siteungoh sembahyang ka luwa watée. Dan jikalau ada ia salam yang pertama lagi jatuh sembahyangnya itu ada sekalipun. Walau tanyoe saleuem lam pertama, roh lam watée. Tetapi jika masuk ia di dalam sembahyang, padahal tinggal daripada waktu kadar yang meluluskan sembahyang, maka dilanjutkannya akan dia dengan bacaan umpamanya hingga keluar waktu, haruslah baginya yang demikian itu. Dan jika tiada jatuh serakaat daripada sembahyangnya di dalam waktu sekalipun, karena bahwasanya ia menghabisi ia akan waktu dengan ibadat, maka diketahui daripada dua masalah itu bahwasanya qada dan tiada melazimkan ia akan durhaka dan dosa dan ada. Tiada melazimkan ia akan ketiadaan durhaka dan ketiadaan dosa, karena terkadang ia pada ada itu durhaka dan pada dosa. Ya, seperti barang yang pada masalah yang pertama. Dan terkadang tiada ada pada qada itu durhaka dan dosa, seperti pada masalah yang kedua. Tanyoe na udhur teungku. Ya, pakon teulat sembahyang, na udhur. Nyan walau teulat seulama mantong meuteumé saboh rakaat lam ada, nyan tanyoe hana dosa. Tapi taseumbahyang tanyoe hana meuteumé lé meusaboh rakaat. Ya, teulat, tapi tanyoe dosa, pakon dosa? Karena hana uzur, tasengaja tapeuteulat-teulat seumayang. Ya, seumayang ka lheueh, tapi tanyoe dosa. Seumayang ka lheueh, tanyoe mantong geukira ureuëng durhaka. Pakon kira durhaka? Hai sengaja bunoe, awai watée na watée. Tasengaja tapeuteulat-teulat seumayang. Ya. Maka gohlom teuntée bak tapeuteulat tanyoe durhaka. Dan gohlom teuntée bak tapeuawai hana durhaka. Bisa saja bak tapeuawai pih durhaka tanyoe. Ya, bisa saja bak tapeutakhé pih durhaka. Ya, tapi nyan seandainya teulat. Ya, teulat saboh rakaat meuteumé, tapi rakaat laén han meuteumé gara-gara panyang bacaan. Nyan luput daripada durhaka dan dosa. Ya. Maka meunyoe nyoe Teungku meutatem amai mantong ka keuramat di deh. Asai ka ibang, tinggalkan aktivitas nyang laén, seumayang ilée. Ya. Bah pakon, bak surah tamuka dak seumayang teulat pih hana kaya-kaya. Dan dak seumayang awai watée pih hana gasien. Ha, tapeulazem droe aju berarti. Nyoe asai ka ibang, bak surah tamuka, krum aju tarék. Jak seumayang. Ya, tapeulazem droe lagée nyan. Ya, bék tapeulazem droe bak teulat-teulat. Ya, meusigoe pajoh bu leuhô, ya, biasa pajoh bu leuhô poh 3, jadi watée ka poh 3 neuk barô seumayang. Ya, nyoe bék lé meunan. Seumayang jeuet seumayang, peue kheun, pajoh bu jeuet, poh 3 neuk seumayang. Seumayang bék. Ya. Sabab hana jaminan udeb. Nyoe poh 1 ka ibang, mantong sehat walafiat, seumayang ju lé. Taseumayang siat treuk poh 3 hana soe jamin sehat. Walau teungoh taduek nyoe, teungoh ibang nyoe mantong sehat, kadang siat treuk hana sehat lé. Ya. Seumayang ju lé. Ya, tapeulazem droe kan. Ata nyang ka tateupeue bacut-bacut taamalkan. Ya. Sedikit pengetahuan lebih baik bila diamalkan daripada banyak pengetahuan tapi tidak diamal. Tateupeue sek le tanyoe, sapeue tateupeue buet. Tateupeue bacut agai, tapi bacut nyan tapu. Ha, angkeu nyoe Teungku beda. Beda geutanyoe jinoe ngon ureuëng awai. Ureuëng awai bacut agai geuteupeue. Tapi geuamalkan luar biasa. Tanyoe cukôp le tateupeue, doa nyoe tateupeue, doa jih tateupeue, tarekat nyoe taikot, tarekat jih taikot, taamai. Amai hana. Teumeureuka ngon tarekat tanyoe. Trok tarekat abu nyoe ka tanyoe picok tarekat. Trok abu jih picok tarekat. Nam sikureueng boh ka tarekat sajan teuh. Taamai. Sapeue tan. Ya, tanyong deungoe man bangga. Oh, ilong na roh cok tarekat. Na amai kak nyan nyang gohlom. Pajan, rencana insya Allah puasa nyoe. Puasa nyoe kan muka limo. Ha, na deh lom. Nyoe lé haji nyoe tu nyang ka kupeurumbang tu. Ha, lé haji tu ka tak muda ka hana jadeh lé lom. Ha, tanyoe bagian fatamorgana sabe. Bayang-bayang, bayang-bayang sabe nyoe ka beureh nyoe, insya Allah lheueh nyoe, nyoe ka kuteumbang. Nyoe keunoe ék beuh hana pre-pre lé. Ha, teuka lé lom hana deh. Nyoe lheueh nyoe ka paih, nyoe lheueh puasa nyoe, ka jih nyoe puasa nyoe phon ucok seumayang, nyoe lheueh puasa tinggai lé. Rupanya hana itheun meukeurô raya pih. Peuet malam agai. Nyoe ka lalô lom. Ha, kan? Ureuëng awai Teungku kan biôk sagai amalan. Biôk sagai geuteupeue. Ya, sami'na wa ata'na. Lah dangkeun. Ya. Yakin that keu nyan. Ha, kan? Yakin that keu nyan, yakin that ngon doa geubri gurée mubacut tak ragu. Kheun bismillah, dum na ku kheun. Asai lheueh seumayang 20 sagoe. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillah sampai 21, sampai 20 sagoe. Itu ka keuramat nyan, ka jeuet ka itimbak han keunong lé. Ha, cetoi ngon moto patah jarom. Ha, kan? Maka karena beureukat, ha, yakin that bak amal. Tanyoe hana, seb le ka tateupeue. Nyang hana keuh tapeubuet. Sama dengan kan teumeureuka bak hana tapeubuet tanyoe. Teumeureuka ngon gara-gara le that tateupeue hana taamal, hana taamalkan. Ureuëng awai, ya, yakin. Yakin bak geuamalkan. Faktor utama bak taamalkan nyan bak yakin. Ha, ureuëng kheun kan tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Nyang pane na tarekat nyan doa peudong darah. Makna tabbat yada ceulaka Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Tab nyan ceulaka Abu Lahab. Tanyoe ka jeuet doa peudong darah. Sabab tab nyan leubeh keunoe teutap. Oh, tab, tab, teutap. Tapi karena yakin, ha, kan? Yakin dah, tab, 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 oh, tab, teutap, tab. Pikir dia bahasa Aceh, ha. Ka jeuet keu doa peudong darah. Ha, ha. Ka yakin that, ha. Ka ji faktor yakin ni lé. Ha, lôn peugah ureuëng cerita sidroe murid nak jak lingkeue laôt, sampan tan, peurahô tan, sapeue tan. Geutanyong lé gurée, "Nyan kiban cara, leupah?" "Ha, leupah." "Ka patéh lôn peugah?" "Ka patéh." "Mat bak ija lôn, kheun lagée lôn kheun." Peue kheun, "Gurée lôn, gurée lôn, gurée lôn," nyang kheun. Hai nyan, kheun laju. Ha. Lé gurée kon nyang geukheun, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Watée phon geupeugah, seb brat yakin nyoe. Seubut gurée lôn, gurée lôn, gurée lôn, gurée lôn, gurée lôn. Mumat bak ija krông gurée. Hana alham ateueh laôt. Lheueh teuka sideungoe peurjalanan, deungoe teuk gurée, "Eh, kapalo gurée, até sulet that." Gobnyan keu kée peulaén peurunoe. Kheun gurée lôn, gurée lôn, gobnyan rupanya peulaén kheun. Nyoe sang kon buet. Hana yakin lé. Hana yakin lé kheun gurée lôn. Jak kheun teuk saban lagée gurée. Subhanallah, alhamdulillah, sigoe kheun subhanallah, teumét ngop. Alhamdulillah, ngop lom, ngop lom, lom, ka trok takue. Geupaleng nyang ka alham geugoe. Putra ka kakheun. Pane meunoe teubayang droeneuh peungeut lôn. Droeneuh peungeut lôn, ai droeneuh laén neukheun, keu lôn laén. Pakon hana saban ngon droeneuh kheun. Kheun lé gurée bék ka sabé kai ngon arée. Ikah nyang kuyue kheun kakheun. Nyang ka eu kakheun ata lôn kheun ka ngop geuh. Ka balek ju pulang. Balek pulang gurée lôn, gurée lôn apong lom. Ha. Karena meunoe hana yakin, maka jih kan faktor jih ya. Yakin. Kiban peugah gurée lagée nyan ju. Ya, teuk trok hikmah keudroe. Ya. Bék bantah-bantah jih, kecuali memang ata hana beutôi baru tabantah. Tapi nyan ata ka beutôi, ata ka meuseubut lam tarekat hana meunyoe-meunyoe lé, meunyoe meunoe, meunyoe meudeh hana meunyoe-meunyoe. Amalkan ju lagée nyang ka meutuléh nyan. Ya, insya Allah geubi beureukat. Ya. Maka faktor keberhasilannya jih ngon yakin ilée. Ha, kan? Beuyakin laju, 100% beuyakin. Ya, ngon taamalkan ata nyan, ya, insya Allah beureukat. Ya. Bék ragu-ragu jih bak amalan. Amalkan ju. Jadi meunan. Jadi surah jih gohlom teuntée bak buet nyang awai han durhaka, bak buet nyang akhé durhaka. Dan gohlom teuntée bak buet nyang takhé durhaka dan desya, bak buet nyang awai hana desya. Saban lagée bak buet le ngon buet niet. Gohlom teuntée Teungku, bak buet le nyan afdal. Ya, bak buet niet hana afdal. Terkadang bak buet niet leubeh afdal daripada bak buet nyang le. Dah contoh deh. Sembayang kasar. Sembayang jamak kasar. Nyang le sembayang sempurna. Tapi bagi ureuëng nyang musafir leubeh afdal sembayang kasar. Ha, seumbahyang jamak kasar bak ureuëng musafir. Maka leubeh le pahala tajamak kasar meunyoe bak surah tanyoe musafir. Cuman ladôm pakon si ureuëng han geutem jamak kasar, karena gobnyan cara hana meu'oh. Ha, hana muphom. Barokon tabe peuet seumbahyang nyoe. Ka dua, han paih sang, nyang paih sit peuet. Ha, na pernah ureuëng ka lheueh seumbahyang sigoe kasar. Geusong-song, song-song, ka seumbahyang sigoe treuk. Nyang ka seumbahyang lom, peue seumbahyang lom? Aneh, han paih bunoe. Peue aneh na. Seumbahyang duhô ka seumbahyang dua rakaat, kong-kong buet. Ha. Hai tem yakin gobnyan, nyang yakin sit keu peuet. Hai tem yakin keudua gobnyan. Silapeh gobnyan ragu-ragu dia, siban taniet, siban taniet, padahai kali dah peugah. Nyoe teungku kasar. Atau nyoe jamak kasar. Cuma hareumbang gobnyan pakon, karena kon lagée ureuëng nyang ka lazem nyang mangat lagée biasa, kan nyang mangat. Nyang tabalek, hampa. Walaupun terkadang nyang ka jeuet keu tabiat, nyang ka jeuet keu buet lazem nyan salah. Watée tabalek, dawa lé, walaupun lodô-lodô geutem balek, pi meudawa hana kureueng. Ya, pakon? Karena ka meutabiat lagée nyan. Ya, kiban nyang lazem meunan kiban mangat jih. Ya. Lagée bunoe Abi, melakukan beriadah, lambat duit tetap pakai dia dalam iman, dalam ibadah. Kita tu. Tak beda. Kon nyan makna? Tani lagi ya? Tani laén-laén makna. Tak beda cilaka pula. Ha? Faslun, pada menyatakan ijtihad pada waktu. Bermula barang siapa jahil akan waktu karena gubar, redup, atau dihabis orang akan dia di dalam rumah yang gelap, atau barang sebagainya, wajiblah atasnya mengamalkan khabar orang yang kepercayaan, yang mengkhabarkan ia daripada pengetahuannya akan masuk waktu dengan musyahadah. Dan jikalau ada ia adil riwayat sekalipun, atau mengamalkan yang orang kepercayaan yang tahu ia akan segala waktu. Jika ada bangnya itu pada ketika risih langit, tiada pada ketika gubar. Risihnya berarti teutrang langit, kon watée redup. Karena bang orang yang kepercayaan seperti demikian itu pada martabat khabarnya daripada musyahadah, maka tiada harus baginya ijtihad serta wujud keduanya, atau salah suatu daripada keduanya, karena wujudnya itu seperti wujud nas. Dan jika tiada diperoleh keduanya, hana ureuëng peugah, maka harus baginya ijtihad. Dan harus baginya mengamalkan bang orang banyak, ghalib atas zannya, betul bang mereka itu dalam waktu, atau mengamalkan bang orang kepercayaan yang tahu ia akan segala waktu. Jika ada bangnya itu pada ketika gubar, karena tiada bang ia pada adat melainkan dalam waktu jua. Dan jika tiada diperolehnya yang tersebut itu, wajib atasnya ijtihad dengan warid seperti membaca Quran atau belajar, atau dengan kepandaian seperti menjahit atau menyurat, atau dengan barang sebagainya daripada tiap-tiap barang yang dizankan dengan dia masuk waktu. Ya. Tanyoe beutayakin bahwa ka itamong watée. Ngon peue yakin? Jeuet tayakin keudroe, atau tayakin haba gob peugah. Lagée contoh, tanyoe ikurong lam glab atau ikurong dalam rumoh nyang geulab. Tapi na ureuëng peugah, "Ka jeuet seumayang, oh, seumayang." Atau na ibang, ya, ureuëng bang nyan ureuëng geupeurcaya. Ha, kon ijak bang poh 11. Ka jameun ka lakée bang, hana geubi-bi sigoe. Palak ijak bang di poh 11. Ie seumayang ureuëng meusalop. Ya, nyan hanjeuet. Ureuëng bang nyan harus ureuëng nyang keupeurcayaan. Dan geuteupeue lé ureuëng bang nyan, nyoe ka itamong watée. Ha, bék geubang janjang galak keu nyan. Meunyoe memang ureuëng peugah pih hana, khabar pih hana, nyan payah taijtihad. Ha, meunyoe ka itamong watée. Nyoe seandainya na ureuëng peugah dan ureuëng nyan geupeurcaya, ya, nyan hana payah ijtihad, langsong taikuti haba ureuëng nyan. Atau, ya, atau tanyoe taseumbahyang deungon adat nyang ka meulazimi bagi tanyoe. Ta contoh, lagée ureuëng contoh, ureuëng ceumucop. Biasa jih gobnyan geuduek poh 8, ya, meunyoe lheueh saboh geucop, paih itamong watée lhôh. Berarti asai ka lheueh saboh. Peu kheueh watée reudôk, adakala watée hana reudôk. Ha, nyan ka jeuet keu adat. Atau contoh ureuëng cop ôn keunan. Ha, ureuëng cop ôn keunan, 10 goe geucop ôn biasa ka lhôh. Nyan berarti asai kana goe, asai kana ôn 10 goe. Ha, jeuet seumayang laju. Atau ureuëng tuléh surat. Ha, ureuëng keutik surat. Na geukeutik surat geuh nyan lheueh meudua boh surat, berarti ka ibang lhôh. Ha, berarti nyan geukheun jeuet keu adat itamong watée. Atau seperti waréd baca Quran, maksud 10 juz geubaca, contoh. Ya, 10 juz geubaca, berarti ka itamong watée lhôh. Atau belajar. Ya, geumulang kitab, maksud jih. Geumulang kitab, na meusaboh bab geuulang kitab, biasa ka lhôh. Nyan berarti nyan peudoman adat nyan jeuet keu yakin bahwa untuk itamong watée. Sama ada pada sekalian yang demikian itu, yang melihat atau yang buta, dan harus ijtihad bagi orang yang dapat akan dia menghasilkan yakin akan masuk waktu dengan khabar ureuëng atau dengan keluar daripada rumah yang kelam karena melihat matahari. Ya. Bak surah tanyoe tatamong lam rumoh meunoe, hana itamong mata uroe keunan bacut. Ban tateubiet ka lhôh, karena bahwasanya pada keluar, pada melihat matahari itu musyakkah pada jumlah. Ya, nyang teutap mata uroe, nyang ka musim trang ka jeuet, nyang na mata uroe. Nyang musim reudôk, pat taneuk kalon mata uroe. Ya, maka jeuet tapatéh khabar gob, khabar gob nyan ureuëng nyang keupeurcayaan, ya, teumasok ureuëng buta, ya, jeuet geuikot ureuëng teubleuet, nyang han jeuet ureuëng buta ipeurunoe lé ureuëng buta lom. Tanyong buta, tanyong bak ureuëng buta. Keupeue ka jeuet lhôh? Ka bunoe ka. Ureuëng jaweueb nyoe ureuëng buta. Ya, ureuëng buta han jeuet taklid bak ureuëng buta. Ureuëng buta geutaklid bak ureuëng teubleuet. Dan harus bagi ureuëng meunujum dan ureuëng si hasib mengamalkan dengan hasibnya, dengan hisabnya. Tetapi tiada harus bagi orang lainnya taklid bagi keduanya. Ureuëng meunujum bu ureuëng keumalon. Ahli nujum. Tajak nyan, ci neukalon teuka, peue ka tamong watée. Nah, insya Allah, insya Allah. Ka, ka. Klét-klét bagoe nyoe ka, ka geuh. Jeuet nyan. Nah. Kan? Atau Ureuëng ahli hisab, lagée ureuëng ruqyah, lagée ureuëng ahli hisab imsakiyah, kan? Ha, nyan na ilmu falak. Ilmu falak poh padum luhô, poh padum asa, poh padum syuruk, poh padum buka puasa, poh padum, peue teuh, imsak, poh padum buka, gitu, oh, mandum. Ya, ureuëng na ilmu falak. Nyang bak tanyoe peureulak Abu Rama, sakét. Nyang keudeh u barat Abu Tanjong Bungong. Dan sesuai hasil alat teknologi dengan ilmu falak alami nyan sesuai. Ya, karena na pernah dicoba dua-dua. Ya, phon geutarek secara ilmu falak, pakai talo, ini itu segala macam sipatan jih. Ya, terakhir watée lé ka hasil dengan alami, dengan ilmu falak, dicoba dengan putra nan, daloloh putra nan. Ha. Ha, nyan leudo hasil jih sama. Ha. Di hasil sama nyan, man jameun hana alat nyan. Ha, kan? Jameun hana alat Microsoft nyan. Geukalon dengan ilmu falak. Ha, kalon arah kiblat. Kemudian hisab, apa nan, itamong pajan, itamong sa Ramadan. Kemudian poh padum tabuka, poh padum tasahur, poh padum syuruk, ilôn mata uroe, teubiet mata uroe, meu'oh dum. Dan harus bagi menujum dan hisab amal dengan hisabnya. Ya, jeuet nyan. Tajak ahli nujum dan tanyong. Poh padum uroe nyoe? Poh 1 kureueng 10, ka beureh. Atau bak ureuëng ahli hisab, jeuet taklid. Dan apabila mengkabarkan orang kepercayaan akan masuk waktu dengan ijtihadnya, tiada harus bagi orang yang melihat yang kuasa atas ijtihad taklid kepadanya. Ya. Na ureuëng nyang geuikot haba gob. Ya. Sedangkan tanyoe taijtihad keudroe teuh. Adakala taruqyah keudroe teuh. Nyan ti tanyoe hana jiikot bak gobnyan. Berarti gobnyan jeuet geuikot bak gob. Tanyoe taneuk ikot gobnyan, taklid di ateueh taklid keuh. Ya, taklid di ateueh taklid. Gobnyan ada tanyong bak gob. Ha, kon deungon hasil, kon hasil ijtihad droe keuh. Gobnyan ada ijtihad gob lom geuikot bak gob. Tanyoe taikot, ikot gobnyan lom anjir. Keusoe bagi orang yang melihat yang kuasa atas ijtihad taklid kepadanya. Tanyoe na kuasa untuk taijtihad keudroe. Ha, leupah taikot gobnyan tadi. Kecuali memang tanyoe hana kuasa untuk taijtihad keudroe, baru taikot gob. Adapun orang buta dan yang melihat yang lemah ia daripadanya, maka harus baginya memilih antara taklid kepadanya dan antara ijtihad. Ureuëng buta. Ya. Ureuëng buta nyan jeuet geutaklid bak gob keu nyan. Meunyoe droe geuh hana sanggob geuijtihad. Pakon? Karena menilik kepada lemahnya pada jumlah. Ya, secara adat berarti gobnyan taeu leumoh, han deuh kalon, maka ikot bak gob. Dan diketahui daripada sekalian tersebut itu bahwasanya haram sembahyang lagi tiada sah ia serta ragu-ragu pada masuk waktu. Nyoe gohlom yakin, ya, atau hana geuzan di tamong watée, geujak seumayang aju, ya hareuem. Ya, hana geupastikan ilée peue ka tamong watée peue gohlom, geujak seumayang aju. Nyan hareuem seumayang. Seumayang gohlom tamong watée atau ragu-ragu. Ya, pada masuk waktu. Pakon hareuem? Karena meninggalkan wajib. Dan ketiadaan satu syarat daripada segala syarat-syarat seumayang. Gadôh saboh syarat, syarat seumayang beutateupeue tamong watée. Nyoe hana tateupeue tamong, berarti hanseb syarat. Watée hanseb syarat, han sah seumayang. Dan buet geutanyoe nyan hareuem, kon hanya han sah mantong. Tamah desya lah, peubuet buet hareuem desya yang lagi akan datang kenyataannya. Bermula apabila ijtihad ia pada waktu dan sembahyang ia kemudian, ya, maka tahu ia dalam waktu atau dahulunya, ya, kemudiannya akan bahwasanya sembahyangnya itu jatuh dahulu daripada waktu. Wajib atasnya mengembali sembahyangnya. Pakon wajib? Karena tiada sah sembahyangnya dengan ijtihad yang tiada kebilangan, karena nyata salahnya. Hana taijtihad seumayang aju. Nah. Tapi lheueh dua paih lam watée. Seumayang hana tateupeue peue ka tamong watée peue hana, seumayang aju. Ternyata seumayang tanyoe paih lam, han sah. Dasar ijtihad, tapi ternyata awai atau leubeh. Nyoe dasar ijtihad nyata jih lheueh dua hana beutôi, nyan sah. Pakon? Karena berpegang di ateueh ijtihad. Tapi meunyoe taseumayang aju hana dasar ijtihad, walau keudeh lam watée, teutap tak sah. Ya, tapi kan meunoe watée droeneuh seumayang kiban na teupeue ka watée. Kuteupeue hana ka kuseumayang, tapi paih. Bah lheueh seumayang ubé paih lam watée. Ha. Ha. Yakin ke dudoe? Ha. Dudoe-dudoe kupaih di lagée ureuëng buka puasa, beugeuteupeue kai buka beugohlom ka. Ha. Dudoe teuka abéh buka dan leuga kiban nyang paih. Poh padum nyang buka? Hai, poh 6 lewat 15. Oh, paih. Nurul Zakiah, oh, berarti droe kupaih. Ya. Teuka lheueh buka droe geuteupeue paih. Ya, na kira. Nyoe watée tu. Ini sudah puasa ya, berarti. Nyang gohlom tateupeue di watée ka tabuka. Sekalipun paih dah mau. Nyang gohlom angke sekalipun paih gede. Tanyoe reudôk. Hana taijtihad-tihad sapeue, ha. Ujeuen reudôk geulanteue lom. Padahai poh 4 baru. Ha, ka ada dekat laju. Reudôk ka ibang, padahai ibang asa. Ka ibang maghrib. Nyang ka lheueh pajoh bu, oh, paih berarti. Lagée biasa lheueh pajoh bu ibang laju. Dah ka ibang maghrib, ibang asa. Paih, ha, paih binéh. Yakin até kami nak buka puasa, watée lam tu, yakin até ka trok. Ujeuen reudôk hana, ujeuen hana. Nyang buka juga yakin até. Nyang keu, nyang berarti ka dasar ijtihad meunoe, ka yakin. Tapi bék balé-balé yakin, peue-peue yakin. Pakon buka hai ka yakin buka. Jangan kata bang. Ternyata salah. Nyang dasar ijtihad jeuet. Nyang hana dasar ijtihad han jeuet. Gawai lheueh muka, lheueh na mata uroe, lheueh muka, lheueh bang aju. Muka nyan trép bang tu. Nanti salah. Niat mana beutôi, ha? Niat beutôi, niat salah. Niat salah. Lagée awak buka puasa uroe Ramadan tika uroe. Yakin that peugah uroe keuneuk lheueh sunat buka puasa teuh masak sie. Meunyoe suboh tabloe sie. Poh 8 ka masak. Hana. Lé pane pendapat? Peugah nyoe uroe Ramadan nyan, saya ka masak sie. Jeuet buka puasa. Mangka teukeudi lé, bunoe seandainya lé, di Mesir kan malam tu, poh 5 nyoe ka jeuet tabloe sie na. Tapuwoe ju, tagun ju. Lheueh tasahô ka jeuet buka. Ka masak sie. Ha, nyang kon, ha, nyang khusus awak Mesir-Mesir pendapat lagèe nyan. Anji pajoh mi yue meja. Nak tiga ekor paha. Adapun jika tahu ia akan jatuh sembahyangnya itu dalam waktu, geuteupeue bahwa sembahyang nyan rhot lam, atau kemudian daripadanya watèe, ka habéh watèe baru geuteupeue lé sembahyang. Atau tiada nyata halnya, maka tiada wajib atasnya mengembali dia. Ka lheueh seumayang hana geuteupeue nyang peue lam watèe, peue keu luwa watèe, hana geuteupeue. Nyan payah ulang lé. Tapi nyang ternyata enteuk tateupeue bahwa i luwa watèe wajéb, wajéb ulang. Tetapi jika sembahyang ia dengan tiada ijtihad, nyan wajéb atasnya mengembali sembahyangnya. Wajéb sembahyang balik. Dan jika nyata gugur sembahyangnya itu dalam waktu sekalipun, walau sembahyang geuh nyan paih lam watèe, tapi paih lam watèe nyan secara kebetulan, hana kira teungku, hanjeuet sembahyang secara kebetulan. Dan durhaka, dosa lom. Iya, pakon dosa? Karena taksir, salah tanyoe. Sebab meninggalkan ijtihad yang wajib atasnya. Meunyoe geutanyoe hana tateupeue tamong watèe, jeuem hana, ureueng peugah hana, nyan taijtihad. Hana taijtihad, taseumayang laju, walau keubeutulan seumbahyang tanyoe paih lam watèe. Nyang seumbahyang nyan wajéb ulang. Dan kon hanya wajéb ulang, adak ka lheueh taulang tanyoe mantong berdosa. Lagèe surah geutanyoe takhé seumayang hana udhur. Ha, hana udhur sapeue tanyoe. Ngon peue cit? Ah, si ka biasa, kamoe ka biasa. Saleuem asa ibang Maghrib, saleuem Maghrib ibang Isya. Ha. Ka jeuet tabiat lagèe nyan. Walau tanyoe seumayang hana tom tinggai, tapi seumayang tanyoe teutap, walau tanyoe lheueh taseumayang, tanyoe dosa teutap. Pakon? Karena takhé seumayang. Ya. Maka tausahakan teungku bacut-bacut. Ya, tausahakan bacut-bacut, tapeugah sibuk, jih sabé sibuk, tapeugah gabuk, sabé gabuk, hantom hana gabuk nyan. Ya, tapi asai ka tamong watèe, tinggalkan aktivitas yang lain, jak seumayang. Jadi, meunyoe ureueng kira ureueng jak u blang bak seumayang asa, kan, na kira ureueng u blang watèe asa. Lheueh leuhô geuteungoh, lheueh geuseumayang leuhô geutreun lom. Kan meunyoe watèe tamong asa, kan tanggong. Watèe meunyoe geuteungoh hana tamong asa. Tanggong hana udhur. Geupaké beutôi ya, geubeureh. Poh 5. Ah. Poh 5, poh 6. Nyang keu. Nyang kira udhur. Hana udhur. Iji nyang udhur syarak kira udhur. Bèk udhur bak tanyoe. Nyang bukan teulat udhur, bukan udhur tanggong that bunoe. Teungoh kon naleueng ulèe baju treuk. Ya. Ya, na udhur lagèe nyan. Udhur syarak, udhur syarak tu jih hana ie. Atau hana ngon tôp aurat, atau taneuk tayamum, hana tanoh nyang suci. Ya, nyan baru na surah jeuet udhur syarak. Tapi bèk udhur droe teuh. Udhur droe teuh pih rukok sibak treuk pih udhur. Peuhabéh mi pih udhur. Ya. Udhur nyan huköm syarak. Kiban nyang geukheun udhur bak syarak, angkeu nyan nyang beurlaku. Bèk udhur bak droe di nyoe. Ha. Sehingga idéh bak lheueh seumayang asa han geubi seumayang sunat lé, keu lantaran inan teumpat nyang paleng mangat keureuja. Lheueh asa kan ka mangat keureuja ka leupie. Tapi pajan nyan lheueh seumayang asa. Bèk takih berarti lheueh seumayang asa meusunat han geubi seumayang lé. Makna jih peue lagèe nyan itamong watèe asa taseumayang laju, lheueh nyan baru keureuja. Nyoe kon tanyoe. Lagèe nyan ibang asa keureuja laju. Ha. Lheueh baru seumayang. Ha, nyan kon udhur, ha, buka-buka keu. Ya, dan durhaka ijtihad mentakhirkan sembahyang hingga ghalib kebiasaan atas zannya masuk waktu. Dan durhaka ia karena taksirnya, sebab meninggalkan ijtihad yang wajib atas. Meunyoe tanyoe hana tateupeue tamong watée ngon kai tamong watée, wajib ijtihad. Ijtihad nyan tatinggalkan, maka tanyoe meudosa. Bermula wajib atas orang yang ijtihad mentakhirkan sembahyang hingga ghalib atas zan masuk waktu. Ureuëng nyang ijtihad jeuet geutakhé sembahyang meunyoe memang gohlom yakin itamong watée, dan mentakhirkan dia hingga takut akan luput sembahyang, maka yaitu terlebih afdal. Demikianlah yang tersebut di dalam kitab Nihayah. Ya. Syahdan, sunat menyegerakan qadha sembahyang yang luput. Na sembahyang tinggai. Nyan tanyoe sunat taseugera. Sunat taseugera sembahyang qadha ilée, lheueh nyan baru sembahyang tunai. Yang luput dengan sebab udhur. Toh, ya. Nah, mama, toh ya kira udhur, teungeut. Seperti tidur, ban tabeudôh ka akhé watée. Ya. Dan lupa. Tuwoe seumayang. Iban tuwoe seumayang, hai gabuk di gabuk-gabuk, oh, mai rukuk ka tuwoe seumayang tantang kali. Ya. Yang tiada jadi ia daripada taksir, yang kon terlanjur. Ya. Ya, kon sengaja, kon sengaja tatinggai seumayang, tapi tuwoe. Atau seperti jahil akan wajib. Hana geuteupeue wajib seumayang geuh nyan. Nyan jeuet keu udhur. Dan diudhurkan pada jahilnya sebab jauhnya daripada orang Islam. Berarti nyan surah si kafé. Ha, pakon hana seumayang, ilôn barô bak Islam. Ma pakon hana seumayang? Oh, ma hana geuteupeue seumayang nyan wajib. Geutanyoe ka meukrak ka, bèk nyan alasan lé. Pakon hana seumayang? Oh, ma kupike hana wajib uroe nyoe. Bak uroe raya. Ha, nyan hana geuteurimong. Berarti surah si kafé nyang jiôh ngon ureueng Islam, jiôh ngon ulama, nyan geuteurimong alasan jih karena jahil. Atau digagahi ia atas meninggalkan sembahyang. Atau ipaksa nyoe, nyan pih takalon ilée ureueng paksa beu-beu. Lheueh nyan iancam ngon peudeh trieng. Ha, nyan bah pih timbak lé meulimong goe masalah. Nyan tukang paksa. Nyoe ka meunyoe taipaksa, bèk seumayang. Meunyoe bit ka seumayang, nyoe timbak keuh. Bit seumayang, bit ikot. Nah, berarti nyan tanyoe jeuet tatinggai seumayang. Pakon? Karena peulihara nyawöng huköm jih wajib. Ya. Enteuk takada. Nyan pih takalon lé kondisi ureueng paksa nyan kiban. Ya, nyang ka teudeungoe kondisi nyan bak nyan na, geureutak teuga. Seumayang ju, han jeuet trom teuga. Seumayang ju. Ha. Atau aneuk miet geureutak. Nyoe hai seumayang, upong, upong, ha. Oh, kapah dak boh hana-hana seumayang hana. Binoe aneuk miet tukang paksa. Nyoe seumayang upong. Ha. Hana, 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 hana. Lagèe dipeureulèe. Nyan nanti, ya. Pak Tegafe, Abi, na geutreun malaikat Rakib Atid. Na? Na geutreun. Bajèe hana nyang göt bajèe. Apa? Na nyang göt. Tegafe, ya? Geutreun, ya. Sehingga kafé meuseudeukah sah, eh? Nyang keu nyang geutuntut bak jih kon pakon han geupubuet keubaikan, pakon han geutamong Islam. Malaikat na ni. Malaikat Raqib Atid nyan beutôi je. Ha. Ma nyang Raqib mencatat amal baik, Atid. Ha, berarti nyang catat amal baik leubeh santai. Meunyoe malaikat nyang catat amal kebaikan bak ureuëng Islam, pajan piôh, watée saát peubuet kebaikan. Pat ureuëng peubuet kebaikan? Lam seumayang. Maka jih kan tanyoe meuludah. Meuludah kiri dan kanan lam seumayang, keu han geubi keu? Ha. Han geubi rudah unun. Pakon na malaikat tukang catat amal kebaikan. Han geubi rudah wie, karena wie pih na malaikat tukang catat. Nah, tapi lam seumayang jeuet rudah wie. Geuti-geuti teuk, pakon? Karena malaikat lam seumayang ka meunjauh lé that, ka peuduek buku-buku catatan. Pakon ka peuduek? Hana mungken ureuëng teungoh seumayang ipeubuet keujahat. Ha, maka watée nyan malaikat geupiôh. Meunyoe bak si kafé leubeh le piôh malaikat nyang catat amal keubaik. Ha, meunyoe na roh tsunami, nyang ka mulai catat jih sabab le bantu Sarimi nyoe keu dia. Amal kebaikan jih lam buang, maté, hana itu Islam tu. Apa untuk amal jih tu? Dah? Amal yang Amal kan kana, hana meureumpok pahala sagai. Angkai tanyong buet lé peubuet, gaji han jeuet tabi kana han seucara, KTP hana neuba, KK hana neuba, buku rekening hana tajok, péng kana ba, pih han jeuet dampra. Han seucara. Ha, kan? Pahala na sekian. Nyan na Islam. Nyan hana Islam. Ha. Dan beda jih meunoe lom. Meunyoe si kafé meuseudeukah keu geutanyoe Islam, sah. Deungon cara balasan keu si kafé nyan geubalah langsong jih. Inoe iduek, inoe donya. Meunyoe geutanyoe Islam, geubalah pahala uroe akhirat. Akhirat cit hana jatah cuma syeuruga jih, keupeue man pahala, oh nak ba. Nah, maka geubalah laju iduek donya, maka kafé nyan le nyang kaya, karena geubalah geulipat-lipat nyoe. Ha, dan jeuet teurimong. Ha. Nilai sama saat agama Islam yang kebaikannya akan baru beri pahala. Nah. Kebaikan nyang ipeuduek lam masa kafé, di saat jih Islam baru pulang. Tamar, nyan nyang jeuet keu udhur nyan, teungeut jeuet keu udhur. Ya, tuwoe jeuet keu udhur. Taksir, hana sengaja jeuet keu udhur. Jahé jeuet keu udhur. Ya. Dan jahé nyan ureuëng nyang jiôh deungon teumpat teumanyong atau dipaksa lé gob, nyan jeuet keu udhur. Dipaksa peue? Dipaksa han ibi seumayang. Atau mengerjakan yang menafikan sah seumayang. Pakon? Karena menyegerakan bagi melepaskan zimmah. Dan karena hadis Bukhari dan Muslim. Peue tadi, "Man nama anis salah au nasiha fayusalliha idza dzakaraha." Peue makna jih? Apabila man nama, apabila teungeut ianya seorang daripada seumayang. Apabila tidur, barang siapa tidur ia daripada seumayang, atau lupa ia akan dia, maka hendaklah ia qadanya akan dia apabila ia ingat akan dia. Lagée nyan ban jaga, beudôh seumayang. Lagée nyan tuwoe, ban gadôh tuwoe, ka teuingat. Watée ka teuingat, langsong seumayang. Ha. Jadi hana jeuet keu alasan lé, ya. Tanyoe ka meunan, alah, ata ka tinggai, ka keutinggai keudeh, singoh tapike keulayi. Nyang bak singoh tapike keulayi, nyang ka hana jaminan udeb, ha, meunteuk leuho na teuh jamin. Kan ka lheueh pernah keujadian jameun Saidina Umar, aneuk geuh yatim jak sikula lé kareuna hana bajée barô, hana luweue barô. Sehingga geulakée mutang péng bak bendaharawan negara. Ha, 200 dirham. Ilakée surat jaminan lé bendahara, toh surat jaminan udeb. Peugah lé Saidina Umar, neubi mutang péng keu lôn 200 dirham, eunteuk gajian lôn buleuen ukeue neukoh. Ha. Kiban cara takoh buleuen ukeue, seudangkan keureuja gohlom, ai lôn keureuja, eunteuk buleuen ukeue neukoh. Toh surat jaminan udeb sampoe buleuen ukeue. Ngon kubi péng 200 dirham. Ha, pike Saidina Umar. Peugah bak aneuk, aneuk jak lom sikula aju, eunteuk teuh gajian tabloe. Hai bi mutang péng, lakée surat jaminan udeb. Ha, soe jamin, mo sakét han jeuet teubiet surat jaminan udeb. Ha. Ha, kan? Maka jih lagée nyan. Jadi, selama ayah masih dikandung badan, mantong sehat. Jadi, yang hal-hal yang kewajiban bék taabaikan. Ha. Jak beuet sebahagian daripada yang wajib, fardu ain. Sembahyang nyan fardu ain, hana akan lepas bila hana roh tajak, hana roh tapeubuet. Ha, maka tabiasakan jih tanyan. Tapi meunyoe tapeubiyeu-biyeu, nyoe tapeuentreuk-entreuk, nyoe tapeusingoh-singoh, akhé buet sampai hana. Ha. Maka sebahagian daripada amal yang geukira amal bagi geutanyoe adalah merencanakan berbuat baik. Ha. Artinya peue dari awal bunoe uroe ka reuncana, nyoe insya Allah eunteuk lheueh Maghrib jak beuet. Nyoe insya Allah eunteuk Maghrib jak seumayang berjamaah. Jadi beuna taprogram reuncana-reuncana nyan. Jadi sigohlom tanyoe tapeubuet amal keubaikan nyan ka leubeh awai Allah Taala geubi pahala. Karena beda geutanyoe deungon umat-umat Nabi nyang laén. Ha, geutanyoe umat Muhammad ban tagacak. Ha, bahasa jih ban tagacak, ban tareuncana taneuk peubuet keubaikan ka geutuléh pahala. Tapi bék cok jurusan nyan sabe. Hana jak beuet memang. Ha. Ha. Trok meusigoe tan. Hana di lagoe, engkeu reuncana di kapah hari. Reuncana di kapah, ha. Kupiah kali kusak Honda. Trok awak nyoe ya peugah keumawe. Ha, gadôh reuncana. Ha, bék tacok jurusan nyan mantong, kan? Ha. Tapi tanyoe harus taakui, leubeh that geutanyoe, óh watée taniet mantong taberbuat baik, malaikat ka siap geutuléh. Beda dengan rencana buruk. Rencana nyang keujahatan sigohlom talakukan hana ilée geutu. Andai kata ka lheueh talakukan, mantong geubi keuseumpatan lé malaikat. Hingga 7 saah, hingga 7 jeuem. Ha, tanyoe ban tareuncana taneuk peubuet keujahatan, kheun lé malaikat blah uneuen. Ha, kheun lé malaikat blah wie, geutanyong bak malaikat blah uneuen. Nyoe kiban ka jeuet geutuléh, nyoe program gawat that. Ka jeuet geutuléh bék ilée. Kadang nyan program mantong, ha, meupeubuet tai dijeuet teuk. Ha, preh ilée. Sehingga ka tapeudeb Honda. Geutanyong malaikat, Honda ka ipeudeb sang ka jadeh nyoe. Bék ilée, kadang kon keunan iwet. Iwet ureueng laén teuk. Ka trok keunan bak teumpat nyang tareuncana bunoe. Nyoe kiban nyoe, ka iraba. Kadang hana deh cok, iteupeue lé po, iteupeue sintop, inan pulang. Bék lé tuléh. Ka lheueh tapi Honda nyoe pulang maka bék lé, kadang satu meunyeusal pulang. Dumnan malaikat nyang sebelah kanan geubela. Cuman kadang droe mantong tanyoe hana sadar. Nyoe ka trok rumoh ka jadeh icok, putra lom. Kutuléh ju keudeh, bék ilée, neupreh lé beutrok 7 jeuem. Kadang lam watée 7 jeuem nyan teuk sadar jak pulang. Ha. Makanya tanyoe kan, bila terlanjur berbuat dosa, yang dosa kecil lewat beristighfar, lewat tacok ata gob tajak pulang, na takheun keu gob tajak lakée maaf. Ada baiknya sebelum lewat daripada 7 jam. Nah, karena malaikat hana istilah li. Malaikat hana tipu. Dah hana ceumeu buku malaikat. Nyang meuceuceu dah, mana nyang ka ija lah. Ha, hana meuceuceu buku malaikat. Nyang meuceuceu jeuet tadawa, nyang pakon meunan meuceuceu. Jeuet ta-eu lam ruweueng nyang peue beutôi. Ha, jeuet taglib. Tapi hana meuceuceu buku malaikat. Maka rot keubaikan awai geutuléh, hana istilah coret. Andai kata hana jadeh tapeubuet, pih kana pahala. Rot keujahatan nyang awai geutuléh, takot treuk pulang, kaum-kaum payah ceue. Ha, ka baca. Nyoe pakon meuceue di malaikat tu. Nyang lam watèe nyoe pakon meuceue-ceue. Pane ureueng peue icok. Maya pakon meuceue, ha, lôn duek kai pulang. Ha, meuceue saboh. Di ceumeuh ku malaikat. Ha, maka amal kejahatan hana istilah geutuléh langsung. Pakon? Karena bak manusia punya penyesalan. Meunyoe menyesal, 'oh watèe takerjakan, nyan berarti hana geutuléh. Andai kata ka lheueh takerjakan, geupreh sampai 7 saah, geupreh sampai 7 jeuem, hana ilèe geutuléh. Bila amal nyan amal keujahat. Ha, itulah salah satu kelebihan geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bisawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Semoga bisa geutanyoe amalkan peue nyang ka tateupeue malam nyoe.